Najwa, ini rambutan pasti manis nih. Oh ya, ini udah ketahuan dari kulitnya. Ya, Jam, ini pasti manis. Eh, Mat, tunggu, tunggu. Kamu nggak pantas makan rambutan, pantasnya makan pisang. Kok makan pisang, Jam? Aku tahu yang suka sering makan pisang, yang suka gelayutan. Eh, jangan bilang monyet ya. Itu mah sama aja ngeledekin aku. Teman-teman, kita ditantang adu lari nih. Sama siapa, Jam? Kampung sebelah. Kita ditantang sama kampung sebelah adu lari. Oh, aduh, Jam, pasti tim kita kalah, Jam. Udah, tenang aja. Aku udah hubungi saudaraku, dia juara mulu lomba lari tingkat nasional. Katanya sih dia mau datang hari ini. Dia mau ngelatih kita lomba lari. Gitu. Oh, Jam. Oh gitu kali, Mat. Jam, saudara kamu mau kesini, Jam. Kok lama banget, Jam? Udah, tenang aja. Tuh saudara aku tuh udah datang. Ini teman-teman kamu, Jam. Iya, ini temen aku. Jam, itu yang gelap teman kamu, Jam. Yang gelap. Oh, mati lampu. Sebelumnya kenalin dulu nih temen aku. Ini Azuma. Azuma, Bang. Wah, habis dicas nih, rumahnya terang. Bang, kenalin nih temen aku Ahmad. Dia dulunya juga juara lari. Wah, hebat dong. Maksudnya lari kalau disuruh mandi sama emaknya, Bang. Itu mah takut. Ahmad, Bang. Nah, oh, amat ya. Di barat-barat 5. Ini tinggal 5%. Bang, abang siap nggak ngajarin aku lari? Soalnya kita ditantang sama kampung sebelah adu lari. Iya, Bang, benar. Iya, Bang, betul. Udah, tenang aja, ntar abang ngajarin teknik larinya. Ngomong-ngomong, lapangan di mana ya? Lapangan ada di sana, Bang. Yaudah, aja manterin. Ayo. Ayo. Bang, latihannya jangan gitu ya, Bang. Ya, Bang, jangan berat-berat juga. Belum latihan, udah pada ngeluh. Udah, tenang aja, ntar aku ajarin. Yang gampang-gampang. Udah. Udah. Eh, teman-teman, latihannya susah apa enggak nih? Udah, tenang aja. Ntar aku ajarin. Ya udah, Bang, jangan berat-berat ya. Iya. Udah, tenang aja. Yang penting latihannya giat. Ya, ya. Udah, baris-baris nih. Ajam, cuma baris. Nah, terus baris. Latihan awal kita latihan fisik. Siap. Semangat. Siap. Mat, itu hormat, Mat. Bukan siap. Ajam, Ajam, lari cepat. Amat mutari lapangan 2 kali. Bang, kok 2 kali? Nggak usah bantah, bantah 3 kali. Ya, Abang. Nggak usah make ya. Kalau make ya, nambah lagi 4 kali. Waduh, kok jadi nambah, Bang? Karena kamu make waduh, jadi 5 kali putra. Ya, tidak gitu. Ayo, mulai. Bang, nggak kuat, Bang. Gitu doang nggak kuat, gimana amat dong? Ini ngambil 5 kali putaran tangan. Tahu lah cuma gitu aja, udah lelah. Kok kamu ikut berhenti, Jam? Ya kamu berhenti ya, aku jadi berhenti. Bang, udah 5 kali nih. Mat, kamu mah sadar, bukan 5 kali putaran, 10 kali putaran kamu. Iya emang. Emang iya, Mat. Ngomong dibalik-balik, muka lupa dibalik. Aduh, Mak, lupa dibalik. Kayak tempe gosong. Ya, begitu dah. Udah, Mat, masuk ke barisan. Udah ya. Udah siang nih, udah mau zuhur. Kita sholat dulu yuk. Ayo, ayo. Nyampe juga. Sumpah jalanan di sini macet. Aku tak buka warung dulu dah. Sambil beres-beres buka warung biar ada yang beli lagi, rame. Tak ngasuh dulu deh sambil nungguin pelanggan, sambil tak nyanyi-nyanyi. Dang Balio Sri, Dang Balio, kowe ora pamit karo aku. Bang, Emang aku tempat orang naruh duit dipanggil bang. Abang mau ngapain? Lagi jajan ya? Jajan ndasmu. Ini warung aku nih. Ya ngaku-ngaku. Kan Mas yang dagang sate di sana. Aku itu nyoba keberuntungan jualan sate, ternyata nggak laku. Saya makan sendiri. Lah, ini warung aku, kembali ke asal. Oh, kirain Masnya lagi jajan. Emang aku anak kecil jajan. Berarti Mas nggak pernah jajan ya? Kasian. Loh, kamu kok kasihan sama aku? Aku nggak jajan, ini nunggu warung aku sendiri. Oh, Tumben aja pagi-pagi udah nyampe di warung aku nih. Mau jajan ya? Enggak, aku lagi nunggu teman untuk persiapan lomba lari. Waduh, lomba lari, maraton ya? Kayaknya sih seperti itu, Mas. Gini-gini dulu aku hampir jadi atlet maraton, Jam. Hampir, Mas. Itu mah belum jadi atlet. Tapi setiap maraton aku selalu di depan. Maksudnya Mas selalu jadi juara. Oh enggak, saya setiap ada lomba lari maraton, saya nontonnya selalu di depan. Ya cuma nonton. Kalau mau nonton mah depan TV aja lebih adem. Kalau hampir mau jadi atlet, berarti tahu dong teknik-teknik lari. Kalau cuma teknik lari, gampang, Jam. Cuman satu kuncinya. Hah? Kuncinya? Kuncinya gembok apa slot? Lama-lama kamu nanti tak gembok. Bercanda, Mas, gak usah sewot. Terus kuncinya apa, Mas? Nah, kuncinya saat kamu udah di depan, jangan pernah nengok ke belakang. Nanti berapa orang mau buat tanding nanti, Jam? Ada 3 orang, Mas. Cuma 3 orang. Oh, nanti tak sponsori warungku biar terkenal. Kira-kira mau ngasih apa nih buat nanti lomba? Tenang, nanti tak kasih kerupuk. Tapi kaleng kerupuknya tulis namaku ya. Kerupuk yang ada pada seret, Mas. Ya, kalau mau, kalau nggak mau ya udah. Ya, Mas, teman saya nggak datang-datang, ditunggu-tunggu. Yaudah, saya langsung kesana aja ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ajang ngobrol lama-lama agak jajan. Biarin deh warung saya besok saya tulisin yang nggak jajan dilarang ngobrol. Bang, di kampung sebelah ada lomba lari antar kecamatan. Wah, seru tuh. Ikutan yuk. Terlambat, Bang. Kok terlambat? Emang kita nggak bisa ikutan? Yang diutus timnya Ajam. Waduh, nggak bisa nih. Harusnya tim kita yang bertanding, bukan tim Ajam. Kita ngomong aja yuk sama PRT biar timnya Ajam dibatalin. Gimana ya? Kamu fokus ke depan aja ya balap larinya. Udah tenang aja, nanti aku buktiin sama warga semua. Roma-romanya Angkot kemana ya? Biasa dia lagi mutin muka. Sombong ya kalian. Berhenti, berhenti. Emang kita angkot diberhentiin tengah jalan. Jam, siapa Jam? Orang reseh. Biasa, Bang, orang yang gak punya kerjaan. Dah, tenang aja. Sabar. Wah, calon atlet, atlet gundu. Nggak pantas kamu lari maraton. Bang, orang model kayak gini pantasnya mah masak sama maknya. Kayaknya lebih pantas masak kamu, Dadan. Soalnya muka kamu kayak talenan. Bang, sebelah juga tipis banget di soldek. Dah, jangan diharu-haru. Ntar dia ngamuk. Ya Bang, dia kalau marah gigitin karung. Kalian ngomong apa? Enggak Bang, saya nggak ngomong apa-apa. Saya cuma ngomong Bang Ian sama Adan ganteng. Wah, bener nih Bang, kita bilang ganteng. Woi, emang kita bilang ganteng? Ya ganteng, tapi Ah, kelamaan. Tapi kayak sekuteng. Wah, kita dikatain sekuteng. Aduh, parah banget. Iya Bang, emang muka Bang kayak sekuteng. Wah, kamu sekongkol lah. Maaf Bang, ayo kita pulang udah sore. Ayo. Pria harus tanding. Pria harus tanding. pada mau kemana nih? Demo kecil-kecil bukannya pada tidur, malah pada mau demo. Kita mau protes sama Pak RT, Mas. Protes apa? Kecil-kecil udah pada mau protes. Kita harus dukung Bang Pian buat lomba. Lomba yang maraton itu. Ya, puyeng ngurusin anak gini. Ya udah, kalian terusin aja deh demo di sana. Bang Pian harus tanding, Bang Pian harus tanding, Bang Pian harus tanding, Bang Pian harus tanding. Aduh, pusing aku. Anak kecil udah pada bisa demo. Tanding, Bang Pian harus tanding, Bang Pian harus tanding, Bang Pian harus tanding. Eh teman-teman, Bang Pian pokoknya harus tanding di lomba lari ini. Ya. Udah, yuk kita ke rumah Pak RT. Ayo, Bang Pian harus tanding. Jam, kayaknya tim Bang Pian gak terima dah kita tanding. Udah tenang aja, nanti kan Pak RT yang mutusin. Misalnya Bang Pian yang harus tanding gimana? Ya bagaimana? Kamu guling-gulingan di pasir. Aku kayak kucing guling-gulingan di pasir. Daripada aku bilang kamu kembang pasir. Wah, kotoran kucing dong. Mat, kamu gak usah risau kan Bang Pian orang kampung sini. Iya sih, tapi kan aku udah siap, Jam. Aku buat tampil. Kamu siap sama nggak siap sama aja, Mat. Maksudnya sama apanya, Jam? Sama warnanya. Udah, Mat, sabar aja. Kan masih ada kesempatan lagi. Udah, aku kelas aja lah, Jam. Eh, Jam, kamu nggak pantas jadi tanding. Ya tuh, betul. Ya, betul. Udah, kamu nggak usah pakai demo gitu. Aku juga udah ikhlas kok Bang Pian yang tanding. Tahu nih, aku makan nih semuanya. Ah, beringas juga nih yang gelap. Udah, mendingan kalian yang mau masak sono. Ya mau masak. Ya udah, aku masak dulu ya. Aneh. Yaudah kita pulang dulu yuk. Ayo. Jam, dari mana Jam? Biasa, abis di lapangan duduk-duduk aja. Aman nih, gelap. Yang pokoknya bukan gelap, tapi redup. Sama aja toh, gelap sama redup mah. Jam, gimana tuh persiapan lombanya? Kayaknya aja nggak jadi tanding dah, soalnya Bang Pian yang tanding. Kok bisa sih? Bang Pian gak terima kalau tim kita yang tanding. Akhirnya aku pasrah aja dah. Ya, Pok, aku juga pasrah. Kamu mah pasrah dibilang gelap, Mat. Iya. Jam, kok bisa nggak jadi? Padahal kok udah siap-siap nih, Jam. Siap-siap ngapain, Pok? Yah, buat dukung Ajam lah. Ajam udah gede, Pok. Mau didukung aja. Emang Ajam ngorok. Udah, Jam. Kalau kamu gak mau dukung, aku aja, Jam. Kan aku muka aku kayak orok. Kayak orok. Orok kecebong. Ya, kalau Ajam gak jadi tanding, empok gak mau dukung dah. Kan ada Bang Pian, Pok. Dia kan orang kampung sini juga. Males ah, anaknya nakal, Jam. Udah, Pok. Udah pengen maghrib, Pok. Aja mandi dulu ya. Mau sholat. Assalamualaikum. Salam, hati-hati, Jam. Tugas anak-anak udah beres tuh, Bang. Mana janji ya, Bang? Tenang, kalau aku udah jadi juara, aku traktir semuanya. Ah, janji-janji doang nih. Bener nggak nih, Bang? Udah tenang aja. Nih, DP dulu buat beli es. 4.000 doang, Bang. 4.000 juga kalau beli kuaci kenyang. Bukan kenyang, Bang. Yang ada bibir doang. Bang, beli jus aja, Bang. Iya benar, jus kan sehat. Yaudah, atur aja tuh 4.000 bisa beli jus. Ya, Bang, 4.000 doang. Palingan cuma bisa beli jus rambutan. Udah, itu buat DP dulu. Kalau aku udah menang, nanti aku traktir apaan aja yang kamu mau. Janji ya, janji ya. Udah bubar sana bubar. Tapi janji ya, jangan bilang siapa-siapa kalau aku yang nyuruh demo. Iya, Bang. Oke, sip. Yaudah sana bubar. Jam, kita harus protes jam sama TRT, Jam. Iya, Jam, itu betul. Udah, sabar aja. Kita nggak boleh emosi. Nggak bisa, Jam. Kan kamu yang dipilih. Benar, Jam, yang Aditi bilang. Protes kita harus. Kita harus protes, Mat. Nah, itu Bang Alam. Eh, pada sini. Tadi abang cari di lapangan pada nggak ada. Ya bang, kita lagi sedih. Ya bang, kita patah semangat bang. Dah, abang udah denger kok dari Pak RT. Akhirnya putus bang, impian aku. Mat, emang kamu pernah tidur Mat? Pakai ngimpi. Maksudnya impian aku, Jam. Aku jadi juara. Tenang, Mat, kamu pasti jadi juara. Juara lari, Ji. Juara tidur. Tenang, masih ada kesempatan yang lain kok. Yang penting kamu tetap berlatih aja ya. Siap, siap. Mat, itu hormat Mat, bukan siap. Oh, ya. Jam, kita ke rumah Pak RT lagi yuk. Ngapain Jum? Laporan. Laporan soal apa Jum? Laporin Ahmad nggak pinter-pinter. Setuju, setuju. Mat, ini lagi bahas kamu, Mat. Itu, oh. Oh gitu, Mat. Yaudah yuk kita ke lapangan. Udah yuk, ayo. Ki, aku nggak yakin kalau Bang Pian bisa menang lomba lari. Aku juga, soalnya dia orangnya gengsian. Iya ya. Sama, aku juga nggak yakin. Iya deh, kayaknya aku lebih yakin Ajam yang bisa ikut lomba lari. Kesian ya Azam, gara-gara kita demo ke Pak RT jadi Bang Pian yang dipilih. Iya ya, aku aja belum pernah ngeliat Bang Pian lari. Lari aja lambat. Keong kali Tang. Ya, kita aja belum pernah ngeliat sekarang Bang Pian latihan. Coba Azam, dia giat banget latihannya kan. Iya, aku sering ngeliat Azam latihan. Ya nanti kalau ada Azam kita minta maaf ya. Itu Adan. Azam. Dari mana Jam? Dari obat pemutih. Buat siapa Jam? Ya, siapa lagi kalau bukan? Ya Dan, itu betul. Biar aku muka aku putih. Loh, kok Bang Pian nggak ada? Biasanya Bang Pian sama kalian. Tahu deh, nggak ngerti aku. Orangnya males tidur mulu. Kok dia nggak latihan? Bukannya sebentar lagi dia mau lomba lari. Yang sampai aku yang gantiin nih. Udah kamu aja gantiin tidur. Jam, maaf ya Jam. Maaf apaan? Seharusnya kamu yang ikut lomba. Bukannya Pak RT udah nentuin Bang Pian? Sebenarnya sih kamu Jam. Kok bisa Bang Pian yang ditunjuk Pak RT? Jam, kita demo ke Pak RT terus dibayar sama Bang Pian. Betul Jam, aku aja sekarang masih di hutan. Parah nih Bang Pian, ntar aku bikin hitam nih. Udah sabar aja, kita nggak boleh begitu. Bentar. Kayaknya aku dipanggil sama ibu aku dah. Udah aku pergi dulu ya, assalamualaikum. Bukan temen udah larinya kencang, bukan kayak temen kamu tuh. Aku salut ya sama Ajam. Iya aku juga, larinya kencang banget. Yaudah yuk, kita lomba lari. Yang paling menang, yang juara satu, itu temen Ajam. Oke, aku nggak takut. Akhirnya aku temenan sama Ajam. Aku juga. 1, 2, 3.